Šukar alen amenca ane najupringi edicija pe romani čhib. Ano palune 24 orja testirisale 1775 mostre, kote rezultisale 279 nevi infektime džene kovid-19. Javerinde o dživdipe štar džene, numa i sasljadile 441 džene. Ačhaven amenca vaš te informioven maj buhle. Alo saripasko paneli vaš o rovljaripja taj rodipja refuzinde o rovljaripe vetvendosijake phiravljinako ta organizacijako Germin, phanglo e decisipe e KČZ-esko vaš te telefoningjol registrime kotar e dijaspora vaš o verifikipe. Prekalo decisipe e PZAP-esko apelija e vetvendosijake thaj Germin si to bimukhipasko. Ano pendžaripe e PZAP-esko vakergjola kaj decisipe e KČZ-esko nane ton apelipaske, numa jekhuno te dikhljargjola klaruno e krisea. Akale ovipea decisipe apelime e KČZ-esko na khuvla ni kategorija e decisipesko kola šaj te apelingjon thaj kola si ton dendo ano thav 122. Šeruno ministri ano obligipe Avdullah Hoti deklarisalo phanglo dijalogi e Srbija. Ov vakergja kaj ano dijalogi khuvge e klarune evolveripjenca. Ministri ano obligipe Avdullah Hoti deklarisalo phanglo dijalogi e Srbija. Ov vakergja kaj ano dijalogi khuvgja e klarune evolveripjencar. Hoti vakergja kaj finaluno ljekanipe dijalogeske mangla pe te astarel reciprokuno pendžaripe maškar e Kosova thaj Srbija. Numa vakergja kaj teritorijalno integriteti e Kosovako si to binegocijacijako thaj nane asocijacija e egzekutivune kompetenca. Šeruno e vetvendosijako Albin Kurti thaj presidenta ano obligipe Vjosa Osmani parafinde ljekanipe le dipasko, palo ljekanipe e Kurti thaj Osmani iklile ani konferenca vaš o medije. Akaja konferencija o Kurti thaj Osmani kerde pe džanipe kaj ka oven ani gara ani jekhuni lista. Amen ka ova ani gara jekhuni thaj ka vidžaina jekhune sebepi kaj si to referendumi. Kotar o 29-to novembri lokalune alosaripja ano Podujevo, Lab, Besijane ani Kosova nane alosaripja sebepi si referendumi, ini e 14-to februarea nane to situacija purani, vakergja o Kurti. Amen si amen reprezentija mangljarde vaš te resa vidžaipe, numa e lista ka da e 16-to januarea. Ljekanipe si to maškar e vetvendosijaki phiravljen thaj lista koja phirava me, vakergja e Osmani. Ministra ano obligipe avrune bukjengo Meliza Haradinaj Stubla čhavgja khuvipe ani Kosova oficionaluni i Petar Petrovićesko. Ministra ano obligipe avrune bukjengo Meliza Haradinaj Stubla ačhavgja khuvipe ani Kosova oficionaluni e Petar Petkovićesko. Ano jekh hramipe ano Facebook Haradinaj kergja pe džanipe kaj refuzingja rodipe e srbijune oficeresko, a jekh akhardo direktori oficesko vaš e Kosova, vaš e vizita ani Kosovaki Republika. Akava prekal leste ulo palo so e Srbija phiravla te phiravel buti ano destruktivuno dromipe. Šeruno e Kosovake ekonomijake odako Berat Rukići konsiderinla bi hakjuno rodipe e dizunenge vaš o respektipe masengo vaš o ačhavipe pandemijako, dži kana o politikune subjektija dikerena kedipja. Numa o Rukići khargja akaja hipokriza palo so institucije kerena kharipe vaš o respektipe krisesko. Numa akava paluno ano jekhuno vakti uškavena o krisi. Angluno e Kosovake ekonomijake odako maškar o javer rodingja kaj akava kurko te ovel e tromalipe masengo thaj maj hari te cidingjol policijaki ora thaj te phiravgjol bukjako orari. O bare panja kola astargje Kosova ano palune dive sine astardini o romane thanipja ani Kosova, vaš olengo ažutipe sigate lelile akcije kotar o romane aktivistija. Sar sebepi e bare bršinesko thaj peripe ivesko ano palune divesa ani Kosova ko naklo kurko, o bare panja resle ini dži ko romane thanipja sar Fuš Kosova, Vuštrija thaj Gračanica. Odoleske romane aktivistija sar o Idaver Glovor, Enver Begeši, Emra Begeši, Ridvan Gaši, Muhamed Cakići, thaj javer aktivistija resle te ažutinen but deridesar 300 familije, ano akale phare dive kote o familije čalavdile kotaro bare panja. Selam alejkum, sa e phralenđe i dijaspora, ko ka dišol kava video, znači, amaro Kosovako so si amen jekh nezgodna rači kaj la amen i poplava. Te zahvalija amen sa e phralenđe dijasporaće, so javisajle ko Enver Begeši, aki donacija e phralenđi već spremosarala kaj te dža te škepi e phralenđe čher ko čher. Ake, znači, e phral kaj bičhaldi pi donacija, lam pempasore, patidžaja, thud, salame, jogurtore, mangro, kafar peme si amen. Hamburgera. E hamburgera kana avena amen inšallah, o mangro, thaj ka škepi inšallah e phralenđe, Allahi te nagradil sa e phralen, vi hadži i davere, Allahi te nagradil le, o Ridvan Gaši sa, o Emra Sunna, o Enver Begeši, o Muhamed Cakići, o Isni Musa, kala phral sa amasa rači ano live, Allahi te nagradil sa e phralen, aki lenđi donacija već resli amende. Olava ano Kosopolje, Gračanica. Kosopolje, Gračanica, aver phral si te džan za Prelužu, si te džan za Gračanicu, sa ulade sam e phralen. Ani javer rig, o romane thanutne sinajsime vaš e romani dijaspora kola žutime olen ano akava pharo vakti. Me bi zahvalila savorenge ako pomožizna, kakja situacija si amenge but potrebno da pomoć i zahvalila savorenge te oven saste, bi vakerava. Palo so ovela o tiknaripe thaj cidipe e panjesko, romane familije inargjon ano pere khera, thaj adžukerena kotaro lenge komune, te ažutingjon vaš odova so našalde kotaro bare panja. Sar si pe meteorologija, avdivuno samaj ano majbaro kotor e divesko sine phanglo samaj e jiveske peripea, kote e diveski temperatura resla dži pe -3 Celzijusija. Numaj ini tahara adžukergjola te ovel phanglo samaj jiveske peripea, kote e diveski temperatura ka resel dži pe -1 Celzijusi. Akala sine divune nevipja pe romani čhib, manga tumenge šukano palo mesmer dive te šukani rat.